Já, Bjarni, tap á móti Víkingum, hvernig er svona horfðið þessi leikur við þér? Þeir voru feikilega sterkir í fyrirháleik, spiluðu bara vel, skoruðu flott mark og við raunum vorum ekki alveg nógu góður samt með í fyrirháleik svo í seinni hálfleik þá leggjast þeir í vörn, eru rosalega þéttir, nánast með 6 manna línu og sem er allt í lagi, en við þurfum að finna lausn á því og komast betur aftur fyrir það og fá fyrirgjafir og vera aðeins betur skapandi. Svo náu þess að þetta marki og með smá heppni hérna í lokin og þá hefðum við hugsanlega geta sett og jafna leikinn. Það var smá uslagangur þarna í lokin? Já, það voru þarna alls konar dæmi sem komu upp en það er náttúrulega hraði í svo og það er hérna ég hefði viljað allan að það hefði verið gaman að setja eitt í lokin og ég hefði svona. En þarna vantaði náttúrulega Jóa Kalla, er hann ára meiðsli sem er að hrjá hann? Nei, hann er aðeins slæmur aftan í lærinu bara og það hérna en hann verður vonandi fljótur inn á sér. Þarna þessi eitt stig eftir tvo leiki, þetta eru vonbrigði? Já, þetta eru vonbrigði, við ætluðum að safna fleiri stigum en þetta er staðan sem komin upp. Ég er alveg þokkalega sáttur með seinna áleikin núna, fyrri áleikin í síðasta leik. Þannig að við þurfum að reyna að blanda þessu tvennu saman og spila góðan fyrir og seinni hálfleik. Það er bara svona náu fram heilst eftir spilamennsku, það er lykillinn. Já, það er raunar það sem við þurfum að gera og hérna fara aftur dálítið kannski í grunninn og en það er sem betur fer stutt í næsta leik sem er alltaf gott og þá vorst ekki að velta lengi upp úr þessum leik, við ræðum hann í hátíðinu á morgun og svo höldum við bara áfram og fáum Þór hingað á mánudaginn.